Telespetadór GMN TV, City Futures edisaun 36 sei ko'alia kona-ba lala'ok no servisu ANATL EP nian mak hanesan asegura movimentu voo hodi tula pasajeirus no sasán mai Timor-Leste. Kontrola no asegura tráfegu aéreu iha territóriu Timor. No atu halo jestaun, esplorasaun, mantein manutensaun no dezenvolvimentu ba ekipamentus navegasaun aérea no infraestrutura. Telespetadores GMN TV, keta haluha akompaña nafatin programa City Future iha edisaun tuirmai kona-ba servisu ANATL EP. Só iha GMN TV.